Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Insyaallah pada kesempatan ini kita akan melanjutkan kembali pembacaan kitab Syarah Ibnu Aqil. Kita telah sampai kepada bait wa taqtadi ridhan bi ghairi sukhtin fa'iqatan alfiyatabni mu'ti. Wa huwa bisabqin haizun tafdila mustaujibun thana'iyal jamila wallahu yaqdi bihibati wa firah li walahu fi darajatil akhirah. Jadi kata beliau, kemudian sifatnya alfiyah lagi adalah wa taqtadi ridon. Alfiyah itu menuntut keridhaan kepada orang yang mempelajarinya, kepada orang yang membacanya, menuntut keridhaan bi ghairi sukhtin, dengan tanpa adanya kemarahan. Jadi alfiyah ini menuntut kepada orang yang membacanya, menuntut kepada orang yang mempelajarinya supaya mereka ridho dengan nazam alfiyah ini. Ridho yang bagaimana? Ridho yang bi ghairi sukhtin, yaitu ridho yang tanpa ada kemarahan di dalam hati. Karena terkadang seorang ini lesannya ini ridho, tetapi hatinya ini enggak ridho. Nah, yang dituntut daripada alfiyah kepada orang yang membaca, kepada orang yang mempelajari alfiyah ini adalah ridho yang tanpa ada kemarahan di dalam hati. Kemudian fa'iqatan alfiyatabni mu'ti. Hal keadaan nazam alfiyah ini adalah fa'iqatan, nazam yang mengungguli alfiyatabni mu'ti, mengungguli alfiyahnya Ibnu Mu'ti. Jadi alfiyahnya Ibnu Malik ini mengungguli alfiyahnya Ibnu Mu'ti, baik dari segi kontennya maupun dari segi keberkahannya. Nah, coba kita lihat, kita baca biografi beliau, yaitu Ibnu Mu'ti. Di sini disebutkan tanbihun, yaitu satu peringatan. Tanbihun, satu peringatan. Ai hadza tanbihun, ini adalah satu peringatan. Ibnu Mu'ti, beliau adalah Asy-Syaikh Zainuddin. Beliau adalah Syekh Zainuddin Abul Husain Yahya bin Abdul Mu'ti bin Abdin Nur Az-Zawawi. Az-Zawawi ini apa? Nisbatun ila Zawawah. Ini dinisbatkan kepada Zawawah. Wahia, adapun Zawawi atau Zawawah ini adalah qabilatun kabiratun. Ini adalah satu kabilah besar. Zawiyah tadi, Az-Zawawi tadi adalah satu kabilah yang besar. Kanat taskunu, yang kabilah tersebut itu tinggal bidhahiri Yajayah, yaitu yang tinggal di pinggiran wilayah yang namanya Yajayah. Nah, Yajayah ini min a'mali Ifriqiya Asyamaliyah, yaitu termasuk daripada wilayah yang berada di Afrika Utara. Nah, beliau ini adalah al-faqihu al-hanafiyu. Beliau ini adalah seorang ahli fikih yang bermadzhab Hanafi. Nah, beliau ini wulida fi sanati 500 wa arba'in wa sittin. Beliau ini dilahirkan atau lahir pada tahun 564. Jadi beliau lahir pada tahun 564 Hijriyah. Wa aqra'a, dan beliau mengajar al-Arabiyata, bahasa Arab, muddatan, beberapa masa, bi Misra, di daerah Mesir, wa Dimashqa, dan di daerah Damaskus. Jadi beliau pernah mengajar bahasa Arab
di Mesir dan di Damaskus beberapa waktu. Warwa dan beliau meriwayatkan Anil Qasim bin Asakir wa ghairihi. Wa huwa ajallu talamidatil Jazuli. Nah, beliau ini adalah paling menonjolnya murid daripada murid-muridnya Syekh Jazuli. Wa kana minal munfaridina bi ilmil arabiyah, dan beliau ini adalah di antara satu-satunya orang yang menguasai bahasa Arab ketika itu. Wa huwa sahibul alfiyah, beliau ini adalah pengarang kitab alfiyah. Al-masyhurah, pengarang kitab alfiyah yang terkenal. Wa ghairiha, dan selain alfiyah. Minal kutubil al-mumta'ah, daripada kitab-kitab yang menarik. Jadi selain beliau memiliki atau menulis kitab alfiyah tentang nahwu, beliau juga menulis kitab-kitab yang lainnya yang menarik. Waqad tubi'at alfiyatuhu fi Eropa, dan alfiyah beliau itu telah dicetak di Eropa. Walil ulama, dan para ulama mereka itu memiliki alaiha, atas alfiyah beliau, alfiyahnya Ibnu Mu'ti, itu iddatus syuruh, yaitu beberapa syarah. Jadi para ulama juga menulis syarah alfiyah beliau. Dan alfiyah beliau ini dicetak di Eropa. Tetapi kemasyhuran alfiyahnya Ibnu Mu'ti ini tidak semasyhur, tidak seterkenal alfiyahnya Ibnu Malik. Kemudian watuwfiya fi syahri Dzulqa'dah. Beliau meninggal dunia pada bulan Dzulqa'dah min sanati, pada tahun Sittimi'ah wa Thaman wa Ishrina bi Misra. Beliau meninggal dunia pada bulan Dzulqa'dah pada tahun 628 di Mesir. Jadi beliau meninggal pada bulan Dzulqa'dah pada tahun 628 di Mesir. Wa qabruhu, sementara kubur beliau itu qaribun, itu berdekatan min turbatil Imam Syafi'i. Jadi kubur beliau itu berdekatan dengan makamnya Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhum ajmain. Semoga Allah meridhai mereka semuanya. Ungzur, lihatlah tarjamatahu, biografi beliau yaitu Ibnu Mu'ti, fi Syadaratil Dzahab Libnil Imad, di dalam kitab Syadaratil Dzahab Libni Imad yang ditulis oleh Ibni Imad, yaitu pada juz 5 halaman 129. Wa fi Bughyatil Wu'ah, dan pada kitab Bughyah al-Wu'ah li Suyuti yang telah ditulis oleh Imam Suyuti, Shahifah 416. Wangzur, dan lihatlah kitab An-Nujum Az-Zahirah, kitab Nujum Az-Zahirah juz ke-6 pada halaman 278. Nah, ini adalah beberapa kitab yang menulis biografi beliau. Jadi untuk lebih lengkapnya mengetahui siapa beliau, beliau tinggal di mana, bagaimana perjalanan ilmiah beliau, dan yang lain-lainnya bisa dibaca pada kitab-kitab tadi. Nah, kita kembali ke bait syair beliau. Nah, kata beliau, wa huwa, dan adapun Ibnu Mu'ti itu bisa bikin dengan sebab beliau mendahului, dengan sebab beliau mendahului Ibnu Malik. Beliau ini haizun, beliau ini adalah orang yang memperoleh tafdilan, orang yang memperoleh keutamaan. Wa huwa bisabqin haizun tafdilan, dan Ibnu Mu'ti dengan sebab beliau mendahului Ibnu Malik, beliau ini adalah orang yang memperoleh keutamaan. Mustaujibun thana'iyal jamilah, lagi beliau ini berhak memperoleh
tsana'iyal jamila, pujianku yang indah. Jadi bagaimanapun, karena Ibnu Mu'ti ini lebih dulu daripada Ibnu Malik, beliau ini tetap di dalam keutamaannya lebih unggul daripada Ibnu Malik. Karena pencetus pertama yang membuat Alfiyah yang isinya itu adalah nazam yang membahas tentang nahwu itu adalah beliau Ibnu Mu'ti. Nah, Ibnu Malik ini membuat Alfiyah yang isinya juga nazam yang membahas tentang nahwu ini karena ngikuti Ibnu Mu'ti, sehingga beliau ini berhak mendapatkan sanjungan yang indah daripada Ibnu Malik. Kemudian kata beliau, wallahu yaqdi bihibati wafirah li walahu fi darajatil akhirah. Wallahu yaqdi bihibati wafirah. Wallahu, semoga Allah, yaqdi menetapkan, bihibati wafirah, semoga Allah menetapkan pemberian-pemberian yang sempurna, li, untukku, walahu, dan untuknya Ibnu Mu'ti, fi darajatil akhirah, di dalam derajat-derajat akhirat. Jadi pada bait ini beliau memohon kepada Allah SWT, semoga Allah SWT menetapkan pemberian-pemberian yang sempurna untuk diri beliau sendiri dan untuk Ibnu Mu'ti di dalam derajat-derajat akhirat. Nah, mungkin saja dulu yang bisa dibaca pada kesempatan ini. Semoga ada manfaatnya.